Mira muy bien el desgaste que tiene este paciente en sus dientes de adelante. Fíjate esta sonrisa cómo quedó completamente invertida debido al desgaste y empezamos a trabajar en su boca. Lo que vamos a hacer es empezar a restaurar las piezas, primero trabajando sobre el incisivo central con técnica directa e indirecta, que después te explico qué es, y después en el otro incisivo, trabajando luego toda la boca. Todo realizado en resina para pasar de esta sonrisa a esta sonrisa. Fíjate la naturalidad con la que quedan realizadas estas restauraciones y de esta forma le decimos chau a la sonrisa invertida y hola a la nueva curva de la sonrisa. Contame si te gustó abajo.